Hola a todos, ¿qué tal? Soy Erika. Bienvenidos a mi canal. And if you're new here, welcome. My name is Erica. I am a professional second languages teacher who teaches Spanish here on YouTube. So in today's video, I'm going to teach you the 11 verbs that you need to know if you are a beginner in your target language. So for here, Spanish. So the reason why these 11 verbs are so important is because they are the verbs that we as humans most commonly use. So if you're learning Italian, Portuguese, Mandarin, or Arabic, I would also suggest that you learn these 11 verbs because they're going to help you express yourself a lot more freely. Okay, they're like the verbs that we tend to use every day. So this video will be in Spanish. However, I will be speaking slowly and I will translate into English where I feel it is necessary. So if you want to learn Spanish or you enjoyed this video, please subscribe. And bueno, empezamos con la lección. Entonces, los verbos importantes. Bueno, en cualquier idioma hay algunos verbos que son los más comunes. So in every language, we have verbs that are like the most commonly used. Son necesarios para aumentar tu capacidad de comunicación. So knowing these verbs are necessary because they will increase your ability to communicate in your target language, which is probably Spanish if you're watching this video. Entonces, ¿cuáles son los verbos? Bueno, los 11 verbos más importantes. Entonces, tenemos ir, que significa to go. Ser y estar, which is to be. I'll explain the difference between the two when we go into the conjugation. Hacer, que es to do or to make. Decir, to say. Tener, to have. Saber, to know. Pensar, to think. Ver, to see. Tomar, to take. And querer, which is to want. Okay? Ahora vamos a hablar, so esos son los verbos. Ahora vamos a hablar del tiempo. So we need to know these verbs, but what tense do you think you need to know them in? Take a guess. Ok, so es importante que empiezas con el presente. Después puedes aprender el pretérito del indicativo. So, ahora vamos a empezar con el presente. Después yo recomiendo que ustedes aprenden el pretérito indicativo. Yo también tengo un video que yo voy a poner el enlace en el bio. I'll put the link to my video on how to conjugate the preterite below. Bueno, ahora vamos a empezar con la lección. Entonces, ¿cómo se conjuga esos verbos? ¿Okay? Esos 11 verbos. Okay. Entonces, tenemos ir, que es to go. Entonces, this is on the present, okay? So, yo voy, tú vas, él, usted, él, ella, usted va, nosotros vamos, vosotros vais, ellos, ustedes van. Okay? Eso significa eso es el verbo ir. So, por ejemplo, yo voy a la biblioteca. Yo voy a Madrid. Okay? I go. Tenemos ser, que es usado, es to be, pero esos son para situaciones permanentes. Entonces, como género, nacionalidad, edad, cosas así. Okay? So, ser, tenemos yo soy, tú eres, él, ella, usted es. Nosotros somos, vosotros sois, ellos, ellas o ustedes son. Por ejemplo, ellos son estudiantes, ustedes son estudiantes también, ¿no? Bueno, tenemos estar, que también es to be, pero este es para situaciones como temporarios. Entonces, como tus sentimientos, dónde estás, tu lugar. Por ejemplo, como yo estoy bien, no estoy muy bien hoy. So yo estoy, tú estás, él, ella, usted está, nosotros estamos, vosotros estáis y ellos, ellas o ustedes están. Bueno, entonces, if you're taking notes, I would write these down, pero vamos a seguir con hacer, decir y tener. Bueno, tener, que es to have, yo tengo, como yo tengo un libro, por ejemplo. Tú tienes, él, ella, usted tiene, nosotros tenemos, vosotros tenéis, ellos, ellas o ustedes tienen. ¿Ok? Tenemos hacer, so yo hago una torta para mi familia. I make a cake for my family.
Tú haces, él, ella o usted hace, nosotros hacemos, vosotros hacéis, ellos, ellas o ustedes hacen. Y bueno, okay. So also, if you guys don't know what these are here, what subject, what pronouns are, I'll also link my video down below, okay? But yeah, basically it's like I, you, he, ella, she, usted is formal, nosotros is we, vosotros is you all, normally used in Spain, ellos and ellas are they, and ustedes is you all, but used typically in Latin America. Okay? Pero bueno, vamos a seguir. So tenemos decir, which is to say. So you might be wondering, a lot of people when they're learning Spanish, voy a hablar en español. Cuando están aprendiendo español, dicen o aprenden habla. Hablar, que significa to talk. Pero normalmente cuando estamos hablando, hablando, no decimos yo hablo sí. Decimos, we would say I say, right? We don't say I talk yes. We would say like I say or I said yes. We use the verb to say. So that's why it's important to know this as opposed to the verb hablar, okay? Bueno, yo digo, tú dices, él, ella, usted dice, nosotros decimos, vosotros decéis, y ellos, ellas o ustedes dicen. Entonces, yo digo que tenemos que aprender español, ¿vale? Ok. Bueno, ahora a querer, saber y pensar. Ok. Querer is to want. So, yo quiero, tú quieres, él, ella, usted quiere, nosotros queremos, vosotros queréis, ellos, ella, ustedes quieren. ¿Ok? Por ejemplo, vosotros queréis, queréis aprender español. Bueno, saber, to know. So, yo sé, tú sabes, él, ella, usted sabe, nosotros sabemos, vosotros sabéis, ellos, ella, ustedes saben. Pensar, que es to think. Yo pienso, por ejemplo, yo pienso que sí, yo pienso que no. Tú piensas, él, ella, usted piensa, nosotros pensamos, vosotros pensáis, ellos, ella, ustedes piensan. ¿Vale? Bueno, vamos a seguir y terminar con esos dos verbos. Ok, tenemos ver, to see, y tomar, que es to take. Tomar también se puede usar para beber, okay? So this verb, you can also use that like to say to drink something or to like physically take something. Bueno, ver. Yo veo, tú ves, él, ella, usted ve, nosotros vemos, vosotros veis, ellos, ellas, ustedes ven. Tomar, yo tomo, tú tomas, él, ella, usted toma, nosotros tomamos, vosotros tomáis, ellos, ella, ustedes toman. ¿Ok? Por ejemplo, yo tomo agua, como bebiendo agua, algo así. Bueno, ahora que hemos hecho la conjugación, vamos a seguir con la práctica y ejemplos. ¿Ok? Entonces, conjuga el verbo correcto para cada frase. Entonces, aquí tiene el espacio, entonces tienes que rellenar el espacio y tienes que usar estas. Mira, tiene que ser saber, no sé por qué es escrito así. Pero bueno, so tenemos no, dónde ir. So you have to choose which verb you think would go best in this sentence. And then I need you to conjugate it based on this. For this one, I would do it in yo. I know I didn't put the pronoun. Do it in yo, for example, okay? So, no, ¿dónde ir? Yo, inglés. Okay? Ella, la iglesia. ¿Cómo se, nosotros, pan tostado. Y tú, a la escuela. ¿Ok? Entonces, pausa el video y vamos a seguir con las respuestas. All right, hopefully you had a chance to pause the video and do the questions. Now let's go to the answers. Okay, so el primero, no sé dónde ir. So this one, I asked you to use saber and to conjugate it in the yo form. So sé works here because it's like I don't know where to go, okay? So the verb saber, que is to know. Yo soy inglés. So this one here, you need to use is the verb to be, like I am English.
The reason why it's soy rather than estar is because for something permanent, like your nationality. I also have a video on this lesson. I'll link it down below as well for you if you want that full video on when to use which one. Yeah, the other ones I don't think work. If you try to do decir, you wouldn't really, like, yo digo inglés. It didn't really make sense, right? So soy was the best option. Ella de la iglesia. Yeah, that one works the best because there is like no a, like she is at the church or something. So ella ve la iglesia, she sees the church. This one, como se dice, like this one, maybe there's another verb you could have done here, but yeah, como se dice is what I had. Like how do you say da da da? Nosotros queremos pan tostado, so we wanted pan tostado. Okay, you could use like ver, we took, as long as you had the queremos or like the nosotros, it conjugated in the nosotros form. I think that works best. Tú vas a la escuela. Okay, tú vas, you go to the school. All right. Y bueno, entonces, este fue el video. Espero que han disfrutado y que han aprendido algo. If you liked it, please subscribe. I also have an Instagram where I post like some daily Spanish vocabulary, stuff like that down below, which I'll also link. And I hope to see you in the next video. Adios todos!